Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Pour communiquer en français de la 5e année d'enseignement primaire, donc aujourd'hui nous avons une communication et acte de langage de l'unité didactique numéro 3 dans la page 90 et la page 91. Donc la leçon d'aujourd'hui intitulée conseiller, recommander. Donc, donc, avant de l'écoute, on va observer et découvrir avant d'écouter un dialogue. Donc, j'observe l'image et je réponds aux questions ci-dessous. Ito, Ilubna parle d'un voyage à faire grâce à Internet. Donc, هذه كاين عندنا هنا لبنى وكاين عندنا يطو هنايا كيتكلموا بعضياتهم. Il serait intéressant de faire un voyage pour aller où? Nous visiterons le Sahara marocain. Comment allons-nous voyager? Donc من خلال هاد les images وهاد le petit dialogue وهاد l'introduction on va répondre aux questions ديال j'observe et je découvre. Donc la première question, j'observe et je découvre. J'observe et je découvre. Donc la première question c'est quoi? Où se trouvent les deux fillettes? فين كيتواجدوا هاد جوج ديال البنات. Donc ils se trouvent à la maison. Ils se trouvent donc elle se trouve à la maison. Devant un ordinateur portable, si vous voulez. Devant un ordinateur portable. Dans le salon. Donc la deuxième question, que font-elles? Donc هنا غادي نقولوا il ولا elle, il navigue sur internet حنا ما عارفينش بالضبط شنو كيديروا ولكن مادام كلمه انترنت تذكرت في هذه الانترودكسيون donc il navigue sur internet. Donc troisièmement, de quoi parle-t-elle? علاش كيتحدثوا؟ donc il parle d'un voyage. il parle من خلال هذا le petit dialogue. Il parle d'un voyage safar grâce à internet vers le Sahara marocain. يعني الصحراء المغربية. دونك هذا من خلال لو ديالوج. إلا ما قريناش لو ديالوج ما غاديش نعرف. هاد لو بتي ديالوج هنايا خلينا من الديالوج اللي غادي نقراو دابا ديال هاد لاكت دو لونغاج. دونك دابا غادي نمشيو نقراو لو ديالوج pour répondre عاوتاني aux questions je comprends. غادي نفهموا لو ديالوج. دونك الديالوج هو entre Ito et Lubna. Deux fillettes Ito et Lubna parlent d'un voyage à faire grâce à internet. إذن إيطو ولبنى هما جوج ديال البنيتات كيتحدثوا على سفر اللي غادي يديروه عبر شبكة الانترنت. هو سفر افتراضي. إذن هنا غادي نتكلموا على un voyage virtuel. Ce n'est pas un voyage réel.
ماشي سفر حقيقي وإنما c'est un voyage virtuel. Donc Ito, je t'invite à faire un voyage avec moi. إذن أنا كنستدعيك باش دير معايا واحد لو فواياج. دونك لبنى pour aller où باش نمشيو فين غادي نمشي nulle part nous allons le faire sur internet. دونك هنايا قالت ليها بان ماشي شي بلاصه ماشي يعني بغات تقول لي انا ماشي حقيقي يعني ما غاديش نهزو لي فاليز وغادي نركبو اتسيتيرا ولكن nous allons le faire sur internet غادي نديروه فقط على شبكة الانترنت. prends ton téléphone خذ الهاتف نتاعك سمارت فون. داكوغ اذا لبنى دونك متفقين مي ne va trop vite يعني ما تمشيش بالزربه يعني غير بشويه باش غادي تمشي معاها لبنى. ne t'inquiète pas tu es prête ما تقلقش واش راكي واجده. لبنى oui je suis prête نعم انا يعني قلت لها انا موجوده. سي بيان دونك يطو دابا يطو هي اللي كتقيديها حيت عندها اون اكسبيريونس في هذاك لو دومين عندها واحد التجربه وكتوريها كيفاش منين غتمشيها منين. ابوي سور لا فلاش ريشيرش كتكي على الزر نتاع البحث اي اكري وكتب ترافيرسي دو صحراء ماروكان يعني ترافيرسي يعني القطع ديال الصحراء المغربيه. qu'est-ce que tu vois شنو كتشوفي. donc لبنى c'est très beau tous les vents de sable et les chameaux. donc c'est très beau يعني انه جميل. هاد les bancs de sable يعني مقاعد ديال الرمال et les chameaux كذلك الرمال والجمال. et voici des jeeps et des 4x4. اذا هنايا وكاين هنايا الجيبات يعني السيارات من نوع جيب وكذلك السيارات من نوع 4x4. اذا فوالا بالنسبه لهاد لو ديالوغ اونتر لبنى يطو. j'écoute et je comprends, j'écoute le dialogue et je réponds aux questions. que vont faire les deux fillettes شنو بغاو يديروا les deux fillettes. donc les deux fillettes vont faire un voyage grâce à internet. donc هنايا هادي خصنا نحيدوها. donc les deux fillettes vont faire un voyage grâce à internet بغاو يديروا واحد السفر عبر الانترنت. comment vont-elles voyager كيفاش غادي يسافروا. donc ils vont le faire sur internet en utilisant le téléphone ولا les téléphones. كل وحده عندها التليفون تاعها ولا وحده عندها بيسي بورتابل. essentiel هو en utilisant هاد les instruments. que vont-elles visiter شنو بغاو يزوروا. donc ils vont visiter le Sahara marocain بغاو يزوروا الصحراء المغربيه. quelle est la fillette qui donne des conseils شكون هي لا فيت اللي كتعطي نصائح وكتعطي كتقيدي. donc c'est Ito. اذا Ito هي qui donne des conseils à لبنى. اذا Ito هي اللي كتعطي النصائح وهي اللي كتقيدي لبنى باش توريها كيفاش دير واحد لو فواياج via internet. donc je retiens pour recommander je peux utiliser. إذن باش نعطيو دي ريكومونداسيون توجيهات je te recommande et les recommander de. باش نعطيوك نصائح كذلك pour conseiller je peux utiliser je te conseille je vous conseille. te كنستعملوها إلا كان عندك يعني شخص يعني في العمر تاعك إلا كان كبير عليك وبغيتي تحترمو كان أستاذ كان أب كان شخص كبير كتقول je vous. et les conseiller de ان
هذه كذلك عبارة كنستعملوها il vaut mieux. هذه كذلك عبارة il serait intéressant de. إذن هاد العبارات كلها باش كنعطيو des recommandations et des conseils. Donc on passe à la page 91. Donc après l'écoute, je m'exprime. La première question est: que conseille un professeur à un élève qui joue avec son portable en classe? دابا من خلال هذا الشيء اللي شفنا وهاد العبارات اللي استخدمنا، شنو هي النصيحة اللي غادي يعطي واحد الأستاذ ولا واحد الأستاذة لواحد التلميذ كيستعمل الهاتف في القسم؟ دونك شنو خصو يقول ليه؟ مثلا غادي يقول ليه جو تو كونساي، مثلا جو تو كونساي. غادي نستعملو دوك العبارات اللي شفنا قبل لحظات. اذا يقدر يقول ليه جو تو كونساي، حيت هو ما غاديش يستعمل هنا جو فو كونساي. جو تو كونساي de ne pas utiliser ton portable au sein de la classe، يعني داخل القسم. دونك هذا سي ان اكزامبل. جو تو كونساي، ولا يقدر يقول لي عاوتاني جو تو ريكوموند، او لا الي كونسيي دو. اذا هنا خص واحد العباره من دوك العبارات اللي شفنا اللي خصك تستعمل هنا. هذا هو ليسونسيال من هاد الحصه هذه. La deuxième question: la maman interdit à sa fille d'emmener sa console à l'école. Que lui dit-elle؟ عاوتاني هنايا الام ما بغاتش البنت ديالها تدي القسم لا كونسول. دونك شنو غادي تقول ليها عاوتاني؟ لا ميم شوز. دونك il vaut mieux، تقول لها il vaut mieux، il serait intéressant d'emmener ta console à la classe. دونك هذا عاوتاني سي يمكن تكتب اي حاجه. المهم ليسونسيال هو تستعمل دي زيكسبريسيون اللي شفناها في لاباج بريسيدونت. بشير et Bouchsa jouent avec une tablette en classe. Quel conseil peux-tu leur donner؟ هنايا عاوتاني هذا بشير كيستعمل الطابلت في القسم. شنو هما النصائح اللي تقدر تقدم ليه مثلا؟ دونك شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا إلي كونسيي، غادي يقول ليه مثلا الصديق نتاعو بشير et Bouchsa joue donc avec une tablette. دونك بجوجهم كيستعملوا دونك غنقولوا il vaut mieux ولا je vous conseille، je vous حيت غنهضروا معاهم بجوج. je vous conseille de ne pas jouer en classe avec une tablette. مثلا par une tablette. أو لا نقدروا نقولوا ليهم il vaut mieux de faire une recherche en utilisant une recherche sur Internet en utilisant la tablette. يعني باستعمال ديك لا تابلت تقدر ديروا واحد لا ريشيرش. أو لا il vaut mieux d'exploiter cette tablette dans vos apprentissages. مثلا نقدروا نقولوا لهم بأن من الأفضل il est recommandé مثلا d'utiliser ou d'exploiter la tablette dans
les apprentissages et laisser les jeux hors classe مثلا. Et voilà, donc c'est à vous d'exprimer. حيت هذه c'est une séance de communication et acte de langage. يعني هنا المتعلم خصو يتعود انه exprimer، انه يعبر en utilisant هذوك les expressions اللي شفنا la page 90. Donc voilà, c'est la fin de la séance concernant les actes de langage et communication pour communiquer en français.